nagsat nga agsapa iti Lunes kada kayo amin nga kakailyan kabituka ken ka BSU ay kata kas iti kanayon tay nga idawdawat ken ikarkararag sapay kumata antay lata si iisem nga nagriing ono bimangon tatang agsapa ken adantay lata kuma iti naan-anay nga pigsa tapno antay ituloy dagizay nakakalendaryo nga antay aramiden tatangal daw ken of course iti daytoy nga lawas day kunati ibadoy ngiisit say makal buisit. Pitsa 17 iti bulan ti Nobyembre 2025, November 17, 2025 ket kadagiti amin nga nakatune in iti daytoy nga istasyon iti naduma-duma komunidad iti Benguet, Cordillera ken Luzon. Isang magandang morning sa inyong lahat. Ato'y manan nga umay sumangbay kadagita pagtaangan ken laplapayag yo daytoy BSU Technology Program. Daytoy ket isagsagot iti Benguet State University babaan iti Office of Extension Services. Daytoy nga programa ket may salaang kadagiti wagas iti BSU tapno maipalapayag na maipadanon na kada kayo babaan iti DZWT 540 radyo totoo dagiti naduma-duma nga teknolohiya kan aminan nga napapatag nga impormasyon nga iti pagarup wenno tagtagaynog tayo aket makatulong kadagiti kayat da nga mangtulong iti bagbagida. Iti daytoy nga agsapa antay officially antay officially irugi daytoy 2025 School on the Air on Agroforestry ket bareng nakasaganan dagizay nagregister iti daytoy nga SOA kunwari kano isagana yo dagita ballpen yo isagana yo dagita papelyo mabalin yo mga isagana dagitay recorders yo kan aminan nga mabalin yo nga isagana kata kuna iti English welcome everyone into the School on the Air on Agroforestry. Daytoy SOA on Agroforestry kat i-administer isayangkat iti Office of Extension Services, College of Agriculture ken daytoy Institute of Highland Farming Systems and Agroforestry wenno IFSA. So tapno lang kaslamet nga formal daytoy nga istorya ti lesson tayo tatanga agsapa ket daytoy definition kas iti antay na i-announce kadagiti kalabas uno dagiti napalpalabas nga aldaw ti lesson 1 ket agposipos ijay definition iti agroforestry ket siyempre ti objective ti pinaka-objective na daytoy nga lesson 1 ket numalpas daytoy lesson tayo ket expectaran tayo nga amoyon or amotayon no anya iti kayat nga asawan iti agroforestry wenno anya aya ti agroforestry. Sige. So, kastoy garot ti saludsod, what is agroforestry? Anya aya ti agroforestry? No kuna tayo nga agroforestry kat anya iti kayat nga asawan. Sige. Irugi tayo. Umuna. Manipod iti International Center for Research in Agroforestry wenno ICRAF. Ono ICRAF ti acronym na rin ito. Dahito iti definition da iti agroforestry. Ti agroforestry kat may nga sistema iti panangi manage, panangi manihar, iti may nga land area, iti may nga daga, iti particular nga lugar nga pakairamanan iti animales kan naduma-duma nga mula nga pang-agrikultura kan kay kayo. So
no kuma iti English kuna nakat agroforestry is a land use system involving agricultural animals, crops, shrubs, and trees. Uno involving animals, agricultural crops, uno shrubs, can trees. So nagpupuni-punan dagitoy na duma-duma nga components na nga dati production iti agricultural crops, shrubs, adamat ti kayo kan adapay gayam ti animal na. Bareng haan nga de farmer ti animal, wano dagijay animal nga bisita. Anyway, sige. Kat manipod man lang iti iCraft, wano iCraft, dahito iti sumaruno, may kadwa nga definition. So, dayay umuna garod tatay nga definition tayo, kat kunana nga may isa nga sistema iti panangi-manage, panangi-manihar, iti may isa nga area iti daga, iti particular lugar nga nagpupunipunan dagiti animales na dumaduma nga mula nga pang-agrikultura, damat ti laok na nga shrubs kan kayo. Manipod mala iti nasaong research center ti maikadwa nga definition da iti agroforestry kat agroforestry is agriculture and forestry systems that try to balance various needs. Ibalansi na ti naduma-duma nga pangangailangan ng bawat nilalang, ng bawat isa. So, isupport naman lang di imuna nga definition ti agroforestry kat nagtipunan iti duwa nga konsepto. Di konsepto iti agriculture kan di konsepto iti forestry. Kat ti kungkunana ditoy no antay ibingay ti panag-awat tayo kat no kasatno nga ibalansi ti agroforestry dagijay na duma-duma nga pangangailangan iti sa nga lubungan umuna ag-produce iti kayo para iti timber kanda duma nga purposes. So adalat ta dajay makunkuna nga forestry aspect na aspeto iti forestry nga no saan kat daytoy di agricus isay panangimula, panangayawan, kan siguro to at panang-apit kadagitoy kayo. Dayay maikadwa, dayay ag-produce iti adu, naduma-duma kan nutritious nga makan. Production of several crops, kunan agricultural crops, nutritious crops. So dayay aparte mat iti agriculture. No ijay forestry nga konsepto kat dayay panagi-produce iti kayo para iti timber kanda dumapay nga pakausaran na dayay naisiglot, na-integrate nga maysa nga konsepto kat dayay on agriculture. Nga siyempre no kunate nga agriculture kat maysa siguro the production of safe and nutritious food nga umanay nga pangbiag iti tao. Kandi ay maikatlo, isigurado na di protection iti aglawlaw. Tani, adu ti mabuybuya tayo nga idi somewhere 1980s, 90s kat adadagijay lugar nga no saan kat dagitoy siguro mauawagan nga virgin forest di tayo mabalin nga agtaray-taray ijay sirsirok ti kayo ta nagado dagijay nagtubo man lang ijay nga naduma-duma nga mula nga matatan kat insimpa ni bakho, insimpa ni bulldozer, insimpa ti tao. So napukawan ni forest, napukaw dayay protection iti aglawlaw, nadisturbo day kung kunatay nga simplest food chain. So no kakasjay nga istorya saan nga nairaman ditoy antay taltalantanon tata nga definition iti agroforestry.
Kata barang ituloy yung agdangdangag apo. Sige. Ituloy tayo. Di kay maumumat lesson 1 tayo garo dito kat puro definitions dagitoy. Kata ato pa iti may isang panang define iti iCraft. Agroforestry is agricultural and forestry systems that try to balance various needs. Ayun. So, kakasday nga ag-produce iti kay kayo, di ay, dito'y enta ibagbagat tay. Nga definition ta, i-English tayo lang, tapno mamati kayo. Agroforestry is agricultural and forestry systems that try to balance various needs. To produce trees for timber and other commercial purposes. Dagijay ti no kasatnong ibalansi na daytoy kung kunata yung various na pangangailangan ng tao kan sangalubungan meten siguro. So they pa nag-produce na iti timber or kayo tapno mausar nga timber pa nag-produce iti diverse adequate supply of nutritious food and then to ensure the protection of our natural environment. Sige. Kata adupay. May sapay nga definition iti iCraft wano manipod iti iCraft. Ti agroforestry kat di ay pagkaadda ken panang-usar iti kayo wenno kay kayo ijay taltalon. Wenno ijay agricultural area. Siyempre no kunata yung talon hamat siguro nga de lang namulaan ti pagay. Talon mo lang siguro at kunata yung ijay namulaan tinatan. Ngam adadagi jay mangibaga nga saan nga talon da jay garden. Basta akin naawatan tayo ijay no kunata yung talon dagay mausar para iti agricultural production. So kunana nga ron, ti agroforestry kat de pagkaada, wano panang usar, iti kayo, wano kay kayo, ijay taltalon. Iso nga dapat de garden, at dalatama ti kay kayo na. Ayan. Babaan iti panang integrate, iti kay kayo, panag nininayon, ti kay kayo, kande agricultural production area. Mabalin mga dagay aglawlaw na, napalikmutan, kunatay ko ma, di ay igid-igid na kat napalikmutan iti kay kayo. Uno, ada dagizay depende no nya ti slope na rita. Kat adam lang dagizay agmula da iti naduma-duma nga kalasi iti mula tapno mausar nga pang control mala iti erosion. Yes, day. Di tayo makungkunaan na di ay garden kat nakasamsama iti kay kayo. Kata no ijay taltalon ka no ijay garden tayo kat adaman lang dagitoy kay kayo umado dagijay kalakkalasi iti biag wenno si bibiyag daytoy day ko na iti English nga biodiversity, diverse iti life, bio ken mangitunda mula daytoy iti panagprogreso iti tao ken ekonomiya. Kung kunata yung garot, nga siyempre ibalanse na dayay apitan ni tao, ibalanse na dayay kailangan ni tao, ngam mabiyag mo lang dagijay kay kayo, iso nga maaywanan mo lang ti aglawlaw. Ayan, ti kunana, agroforestry is using trees on farms. It is a dynamic, ecologically based natural resources management system that through the integration of trees on farms and in agricultural landscape, it diversifies and sustains production for increased social, economic, and environmental benefits for land use or land users at all levels. So, tapno di nga mapuno dagita uluyo iti definition. I-last tayo daytoy isaruno tayo daytoy may sapay nga definition sa tayon to ituloy to no bigat dagijay daduma. Manipod mala iti iCraft ti
agroforestry kat makunkuna a hybrid. Amo tayo ano kuna tayo nga hybrid. Danto pay dagitat tao kat kunada oy hybrid dayta. Ay ulit tayo. Ti agroforestry kat makunkuna a hybrid nga panakausar iti daga when no land area nga mangpatibker iti relasyon ti agriculture, forestry, kanda dumapay nga sanga iti siyensya, uno sciences. In English, kunana, kat agroforestry is any hybrid land use system is spawned by the unbridled interaction of agriculture, forestry, and allied sciences or allied disciplines. So, ito'y payapo, ti antay patinggaan, dito'y antay panagpapatang, tatang agsapa, tani, nadanon matanti oras tayo, kapilitan nga antay pumakada, kat para kadagijay saludsod, ipatulod yung lata ijay text line tayo, 0949-142-5115. So, antay ituloy nga agistoryano bigat kabayatan na akat ipulang mida kayo kada Sir Aljon para itiya kanayunan nga damdamag kan serbisyo publiko. Itiya nagan daytoy BSU President Dr. Kenneth A. Larwan, daytoy Vice President for Research and Extension Dr. Rosento Ian Silombres, daytoy Director itiya Office of Extension Services Dr. Cheryl C. Launyo, daytoy Director iti Institute of Highland Farming Systems and Agroforestry Christopher P. Diponio, daytoy Section Head iti Department of Crop Science Agroforestry Section Sir Jimmy Wakat, kan of course daytoy nagagat nga staff iti Office of Extension Services nga isuti makadkadwa tayo dito technology program Alex mention. Dito ito'y kabito kayo nga mamirmiraot nga naragsak. Tinusuday pan nga pumakpakada kan mangibat-bati tinapnuan namnama nga agsapayo amin. Maraming thank you, kakailyan, kabito ka kan ka BSU!